Marzials aviá una especialitat de castanhas qu'apelavan la gena. E encara de nòstres jorns, n'i a quauques unses, mès los castanhièrs an atapat una malautiá, lo chancre qu'apèlan, e n'i a bramamenses que crèban cada annada. E se los joves se meton pas a ne grefar, dins quauquas annadas existarà pas pus aquela varietat de castanha. Cal saupre que la gena es una de las milhoras de castanhas per la grilhada. Parce que amb un panièr de grelada, se lo fuòc va plan, la castanha i demòra pas gessa de pèl, es prèsta a manjar. Alara que sabiás la castanha de pòrc, ela se brutla, mès la pèl demòra acolada. Mès ara, per ne trobar de grefons de Cevenòla, caliá faire, deu se trobar, mès caliá faire un pauc de camin.